Nilo mati nangchining hanghe te soto nangchekak dak nangpo mate. Ah, la, la. Oh, soto nangchekak nang ko kipu o, ta, ha soto nangchekak ke lang ba, chepathi lo di pu pute. Neke hu soto pulo de, jongsi nanghe si kaprek pen do pute chingki tame ko ta pudunlo. De soto belek belek tong ke nanghe tu dang. Amat non abang ke non mai lapu he. Nang pa pin man si katjui pi ama. Dede nephan alam nang arjulo de, em pas he nephan em ongsar so ne hem bang bele he. So ongsar vanglo hem dam in beyalo nephan nang pun ke ne kanggap si dokong ke poisa ke bang nang kia ling si longchot di mati. Keso poisa longle der che jale he. Ke damoi pule he ne ta so pen ke. Seta ne poisa inghong ta hem ta damde pinlo lamthe thom namde thom namde pen ke damde lang. Nang damde damoi. Poisa te pon tu pele he. Kai damde te. Anke labang inghong isi hajira pipi atum hem pen. Hala dak behem Korea hem ta dele he latum along kam dun si dam iju yalo belek arni he. Anke hem ta than kangke la ta kedam ta he. Ata thur ma dam jo ya. Anke lason he kap pulo mati. Lo, lo. Oh, jongsi alang ke kat kali pute hem ta than kang pame nangpo dam pame nangpo hem ta pini atir bat long ponji mati ahirjume anke. Lo, lo. Tang le long pon pe ta alang bang than kangke anke ne han ta kedam arni ta nangthan pe hu Diphu le etan si nangthan. Oh. Neke Diphu si dolo po. Anke non ke hadak si dolo bonte nang hem so abang ke. Ah, hadak dolo. Anke alang jongsi kachingki ave pute iso tas ke pinso photo bitan de pinang nilo mati ko de. Lo, kelang lo hai ta. Oh, anke pinso photo bitan ke inut apinso number longlo de thora sor he. Anke labang kachingki kali pute ne han nangthan tame kachingki kali pute ta dom nangchepathe pe ya la ta he. Nangthan si ulta ulta pinan than nang pinang kedom thu. Lahai ke ne si puja ron dokok alang aphan ke. Lo, lo. Alang pin han ulta ulta la ta chok ne dodun joi to ta he. Lo ko. Chingki ne first karju ta la han ta chingki pute nangthan noi, chingki ke ta nangthan noi. Ne thang ta nangpupe muthe nangkarju chot pene pule he. Alang bang chingki ke pulo. Kopi pulo bele ne ta choklo lamthe rat po. Than ran nangnelo pa samri nang chingki ke te chingki kelo pu. Yalo te ka anma ta bang alang bang ke. Kopi monit si don chepathek lang. Ko bai ai lo te. Alang aphan ne ke mo matha pon mo ilong bang pusi long ang pusi ne ke. Dojoi nang chepang samri nang pusi pu mati. Ante non ke vangji pupe ma la pen nang hem so ke. Vangvelo pu, ne han nangpu he. Vangvelo anke em kosonlo. Hem enta pavang nangve. Anke ne hem family tang ta, chedonde pin jalo te ko mane alang thurdun po 9, 10, 11 po he. Anke pipi temen ta chingki ke, anke hem pen si barbe, room pen barbe, pin barbe pin narno suni, narno suni online kedo. Anke balance li pune paklut li ko. Anke balance chohangdun po ha army tang ho kona, na police ha Hyderabad, Maharashtra. Lahai along si balance kachohangdunji, net pack kachohangdunji, lason jam mati. Anke inut dolang ha Dillai so hala ke pachu la. Nephan em so ta pipi aphan kethan de. Neke nangbong aphan ke, o nangkorpo aphan ning kehang binong ple nangkedun ta kali. Ako neke penap de ke Guwahati kam dampo nangkorpo aphan thanri pe pu da. Mane ke nangtum mati antang ke 2 years nang dulu din ta. Oh, la-an do koti. 2 years an do office ako ning hang pene nai dun li biala he. Oh, ning hang tong neke nangkedun kali. Anke Guwahati kam klem dampo neke penap nangkorpo aphan thanri. Pute nangpadam longledet to pusi than. Anke lason pute komat ning sam nang mati kong ke. Ala, kalang kalang le he. Oh, alang si lason ningjeje pute tipi atum ta aning arong po lason ningjeje pute nangje lason ningjedetlo tipi atum ta aning chi-oi laklo ko. Lo, lo. Oh, anke nephan tipi atum ta nephan nangthan le he, ma aning chereng lo. Phone call lo ne, hem avedet mati, hem dodedet tipi mati. Ke phone nangchecall, nangcall lo tipi abang, anke ne so alam nang ta puchek lo. Anke so alam ajo pulo, anke adap ke kedampo pele he. Adap lam le dono, jong hilang nang nangchibong ta kedampo pele, anke ne abang ta adap prang damji ya le he. Akole adap prang le aning sam ne damji, aning sam si dam. Kam klem adim he. Kali ne hadak hem dam he, kam klem adim pen. Oh, oh, oh. Kam klem adim pen aning sam damlo, dam pen alang ke langching dam jeng ke phone along poisa dokok em, kam yang 1200 ni poisa dokok, anke alang nang 1 toka poisa ave anke lata. Ko mane pinso along apuriar pusi nangkachethan he ne hane. Tani tumi chinidundetlo alang apuriar ne kopine. Dillai asor, pine pine anke la along si suri isi poisa kehang he. La. Anke suri isi anke apoisa kehang apinso anta call lo. Hala ta nangchingki pame ya ta kali apuriar puta he. La. Abang ave ko, pupo anke belek mo ana ba call tha ko ne chingki lang pupo anke. So ta laso asile laso asile anta abang ave pupo anke nangthan nangji he. Mane karjui pele ne abang ke. Komat ma apuriar pute puriar lo he. Lo, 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 lo. Anke ili ta pachini nangkok ko, ik teman ta dolang non ke. Ik teman ta nangpu le, a number hang, a number nang non call nang, hai lo. Lo, lo. Liang ke hang ke. Selam anke ning dok di pute aphrang masi nangchingki ke nangpo kalite nangdunde nangpo lason lo he. Ako te ko kachingki le hopta isi puta kali kachingki lok si, ningkan isi ke so selo te ko. Ningkan isi kali 1.5 bosor, 2 bosor ta dopo kachingki si. La-an si ning dok kali pute lake, alang si chok si lo ko lake. Lo, lo, si bang tang he. Oh, ning dok de pulote la-an chingki re dia kam avelo ko. Lo, lo. Ante hala nang-ong atum abang ke main a-purpose abang ke kopi pusi la tipi aphan mane nang hemso aphan dak dodunri pu ya lante. Non bang ke, ne bang ta ning kang-ong ma to nungve ong aphan phone chingki kedet pulote. Mane kedam hala dak penang kilo ledet ke he. Ne bang chingki ke anke hem ta chingki ri non belo mati. Ne bang ke chingki pane bor-ilo he, athe piso apok mati. Message status nangtheklonglo he. Jong hele he no seta. Anke ipiso apok anke ning chidon no po, ne tang chiru re re melo. La, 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 la. Chingki ta chingki longle nang receive se de ko nang block check ke ahut pen de he. Ahut pen de nang block check, ahut pen de ajir pi atum aphan message nangpapipo, mane prank a-system he. Bak kone ta playboy kali ko la ne. La, la, la. Playboy konsi nangpinchongpo la, me prok hi ha chong nangpachat po he. Anke ne ke chinidat ko, Mamuni tong ho pu ko pipi ne amen do mati. Athe alang apun ne, netum ke phone si pachoi jam mati ahut pen da. Phone si pachoi jam pon ke alangphan ne ajir pi ko-an si do mati ning ke. Nephan nangpa-prank nangkori lo rong ke. Do-o ti ko ke alang jongsi nephan ning nanghang lang vang lang pulote. Hala netum arong asor ason son ari tomar pen ke message si chat nang ne lo ko. La, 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 la. La ta si matha dun meme mati ko. La, la. Alang jongsi vang lang, nephan ning nanghang lang pulote lason ke risomar atum ke pahai dun chan nang ko hala netum asor pahai risomar atum ke. La, la. Mane chechat ta ini jirpi jirpi ta. Ini di patu te den nang po he. Non ke message kechechat apot hang lo de. Nang send hai he det mati ko ave pu thip ne first status bi good night pu ai status kebi ne do ko amen ne paklang ne lo he lage. La, la. Apin so ke chinilo ne ta ko ma seta ne screenshot do alang jongsi approve pi ne pute he. Do alang hala. Aron alam pen do pot kente koson ya lo lage. Aron alam ke nephan kecheng kachingki pen dalo kono de, aron nai nangchidon un-e pin aron alam pen si, apipo nangchidon un-e pi he. Mane ta la arloso abang ke nangchinilo bo nang aron alam ke. Oh, aron alam ke chethan-et lo anke koson lo. Alangphan apipo ta vang longle pulo ya lo he. Vang long, dam longle nephan nai meet cheng ahut lo he lage. Nang meet cheng ahut dam longle pulo anke ne bang ta ba 2 years an ne chingki det ta ko nang lason hem aphan anta pel he. Vang che vang non, vangve pute vangve den non ne ke aron alam nang e nangthan nangthan-et lo pulo alang to ta ko si vangve mati ko da. Ta hala arloso abang ke aron ta arloso abang ke chok na accept ya lo bo. Aron ne chok pulo alangso che he. Ata hala nang-ong atum abang ke na accept se ya lo di. Oh, latum na accept se mane dun mo aphi apha ta nangdun ni biya ta aya si matha ya he. Mane halatum abang ke, ai ne nang-ong atum aron abang ke Christian pu di. Christian. Mane nang-ong atum abang ke mo ne, sopi aphan phone det ta mo aphi abang ke nangdun nang ya lo bo. Pijo, pijo pen nangdun tu pu hala ne jitu ong hem ke ne batai ni belang mati kedam ta. Pas kedam cheng lo he lake nai pudun he. Mane pijo pijo pen seta mi aron nangchekerla dun nangji osa pin hanai pu he. Kene so ta than kang lo he. Keso ke-un-edet, admuk ta kesung thektik labang e chipu thekthe. Seta mi ta hem non ke ik atum bang thom do seta latum ta hem phrek lap long kene aphan si, sarpi sarbura nai palang toing kene ke hem. Jongsi pathir bang Christian dun dui kuting kene de, kono bai ne than lo he. Jongsi mo keso ke-un-e amuk sung si khangjang pute lake iphrang ma si chinine aso kedun jui ta thek, pute ne pudun he ta. Mane Christian dunde pulote ini ke aso pen ta nangchedon dunde system dunde alam bang. Aha, nangchedon dunde ti. O, sai Teron dori pita. Apa, ason do thubik ba? Ason dovik, Teron dori pita. Do aphrang amen si Teron ni do hai hai lam ta nangphur lo. Amatsi lahai Teron do no, aku do no, biya abang ke chethan bom he. Ta mi la aron alam haihui abang helo ko, aron ke chani are no dagi mati. Lang long ke ne ta so ta than pame lo dika. Ke ne jang dun jui te ko hem ne si pathir ne ko. Lalo. Aru ili bihek pen kedo aron kalite arloso atum ke aphrang pen ta pinso atum konatsi kedo ma lahai lapu nasi kedun dun ke ong ong mati. Arloso atum ke pinso long lo ti Christian Hindu pu pelo dodun nangvek lake. Lason lo hala ne hem asor ta Hindu mati. Hindu an ke ne la ne hem asor aphan kachedang dam cheng ta, hala netum abang ke la ne hem asor aphan ne chelang dam cheng pensi nephan nangpu he. Mane ne pu abang ke lason aron ta nangdun nangji pupe. Ajat ta nangdemand me nelitum ke mothe nanglang nangpipe me nangpo. Pu jang lo. Chekak kede nangpo lason lo jo alam abang ke. Arloso atum ke pinso atum konat ma kedo kopi aron ma do laso ateng si do nai pu alam lo he. Labang ke hala ini si nephan nangpuvek alam lo he. La, la. Tame la non ako nangphan abang aron nangdun nangji pu alam abang ke koson jan ma pu lo. Ne alang ako ekta abang ke la poisa pen dalo dika poisa send se det te he. Aning ning sam krang krung ya dika mane ong ta nangchingki o-e det ti he. Lapu hem asor ta nangkangki ta mane asap o mane aning chethe hoi son ya son dokok ti he. Poisa ke kesend se kalilo ko anke ne ta alangphan nangchelang ko ma ko anke hem aphan do ma ko anke kecho aphan nangchiri ko ma ko anke. Lalo. Ke alangtum ha ong do han le send thu chot chot ne ke jang thang le jang thang bo ko. Kopi ke anke asopi nangdemand dopo gas nangji apule ko ko ton amari tamari. Anke ko puji maintenance dopo anke arta kavelang ke non hesi pasar marlang. Lalo. Anke men men. Hem hum purti kiri kopine lahai abang ke apijo pijo pen ribom ta choklo. Seta me non abang ke hala aron alam Kecharni ko abangke, la kechokche lo ko. Oh, la ikelang dei. Mane, hala, isi alam Christian atum le arni non, Hindu atum le arni non, ba Lokhimon adhorom atum le arni non seta labangke, hala adhorom, amethang kedo adhorom atum aphanta lake, bilama anong kachepajunu lo dei, isi alam ke. Non ason nangphan, non ason nangphan nangarni lo, ke nang ta nangjapo atum aphan, ke chethanji ke Christian nangdun nangji tang ko, pong ke hala ajapo atum abangke Christian ma aron ke lason, ba ot ke lason, pu alam mati ko chethanji ke. No, no. Ladak penong ke, hala dhorom, mane, anong kajunu dunji abangke, lake dhorom kachinghon puta, pudam un-elo labangke. Lalo. Ako aja dhorom na, adhorom emesen ka monit atum si kaheno cha. Laso alam dhorom ke sita keheno avelo ke, ako dhorom ke bisar alam Hindu non, Christian non, aja ta dhorom le rin non ta kopima,